أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Osman radıyallahu anh'ın zikri devam ediyordu. Onun şehadetinden sonraki hadiseler, Hazreti Müslim radıyallahu anh dahi bu konuda yazmıştır. Şehadetten sonraki günleri hakkında biraz yazısı var. Şöyle diyor, Medine şimdi onların elinde kaldı ve onları o günlerde pis hareketlerde yaptılar ve hayret verici işlerde bulundular. Hazreti Osman'ı şehit ettiler. Onların naaşının defnedilmesi üzerine dahi itiraz ettiler ve 3 güne kadar defnedilemedi. Sonunda ashabların bir cemaati çaba sarf ederek geceleyin kendisini defnettiler. Onların yoluna dahi bunlar engel koydular. Fakat bazı kimseler sert bir şekilde karşı koyacağız dediler ve onun için bunlar korktular. Hazreti Osman radıyallahu anh hakkında Hazreti Resulullah gaybi haber verdiği zikri şöyledir. Hazreti Ebu Musa Aşeri'den rivayet edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir bahçeye girdi. Bana bahçenin kapısında bekçilik yapmamı söyledi. Bu arada adamın birisi geldi ve içeri girmek için izin istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, içeri girmesine izin verin ve cenneti müjdeleyin ona. Ben bir de ne göreyim? O Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh'udur. Sonra başka bir zat geldi ve izin istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, ona izin ver girsin ve ona cennetin müjdesini ver. Bir de ne göreyim ki? O Hazreti Ömer radıyallahu anh'dur. Sonra başka bir zat geldi ve izin istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biraz sessiz kaldı. Sonra buyurdu, içeri girmesine izin ver ve cenneti müjde ver ona. Fakat çok büyük bir musibetten geçecek. Bir de ne göreyim ki? Hazreti Osman bin Affan radıyallahu anh'udur. Hazreti Enes'ten rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud dağına çıktı. Kendisiyle birlikte Hazreti Ebu Bakir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman vardı. Uhud dağı sarsılmaya başladı. Resulullah buyurdu, Uhud dur. Ravi diyor ki, düşünüyorum ki benim üzerine kendi ayağını dahi vurdu ve dedik üzerinde senin bir peygamber, bir siddik ve 2 şehit vardır. Hazreti İbni Ömer beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir fitneden bahsederken buyurdu. Dedi ki bu zat o fitnede mazlum durumunda öldürülecek. Hazreti Osman'a işaret ederek buyurdu. Hazreti Osman bıraktığı tereke hakkında zikir şöyledir. Ubeydullah bin Abdullah beyan eder. Hazreti Osman şehit edildiği gün
kendi hazinedarının yanında 30 milyon ve bilmem kaç küsür dirhem ve dinar da hepsi yağmalandı. 1000 tane deve bıraktıydı. Rabbaza, Hicaz'ın yanında Medine'nin 3 günlük mesafede bir yol var. Orada aynı şekilde Baradis ve Hayber, Vadil Kura'da 200.000 dinarlık para bıraktı. Ondan sadaka veriyordu. Daha önce zikri geçmiştir. Kendisi buyurdu, ben zengin birisiydim. Şimdi benim elimde yalnız 2 deve var. Ben hac için onları saklıyorum. Belki bu söz mal hazinesinde belki mal vardır. Hazreti Osman'a isnat etmiştir. Ya şu da olabilir. Onların kişisel olursa dahi kendisi için kullanmıyordu. Sadaka ve kavim için kullanırdı. Her neyse bir rivayet var, beyan etti. Bundan önce onun kendisiyle alakalı olarak bir rivayet beyan edilmiş bulunuyor. Hazine darının koruması için insanlar görevlendirmişti. Ondan dahi belli oluyor ki kavmi hazineydi. Onun koruması için görevlendirdiydi bazı kimseleri. Hazreti Osman radıyallahu anh, sahabe Hazreti Osman'ın şehadet olayı hakkında beyan ederler. O da şöyledir. Hazreti Ali'ye soruldu. Siz bize Hazreti Osman hakkında bir şey söyleyin. Hazreti Ali dedi ki o öyle birisiydi ki Malay A'la'da dahi Zunnuren olarak isimlendiriliyordu. Allah-u Teala'nın katında dahi Zunnuren idi. Hazreti Ali dedi ki Hazreti Osman hepimizden en fazla sıla rahim yapan, yani akrabalara iyi muamele yapan. Hazreti Ayşe haber aldı Hazreti Osman'ın şehadetini, şöyle buyurdu. Bunlar sizi öldürdüler. Halbuki siz onlardan hepsinden daha fazla akrabalarına iyi muamele yapan ve hepsinden Allah'ın takvasına sahip idiniz. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi damatlar hakkında duası var. Bir rivayet vardır. Al-İstiyab'da yazılıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ben kendi Rabbime şöyle dua ettim. Öyle birisini ateşe sokmasın. Benim damadım olanı yahut ben kimsenin damadıysam onu da ateşe sokmasın. Hazreti Osman ve hilyesi ve elbisesi konusunda beyan eder. Lebid beyan eder. Hazreti Osman bin Affan bir katır üzerinde bindiğini gördü. Bedeni üzerinde 2 tane sarı çarşaf vardı. Hakam bin Salf beyan eder. Benim babam bana anlattı. Hazreti Osman'ı konuşurken gördü. Siyah renkli bir çarşaf vardı üzerinde ve kına yaktıydı. Süleym bin Amir beyan eder. Hazreti Osman bin Affan'ı bir Yemeni çarşaf gördü. Fiyatı 100 dirhem idi. Muhammed bin Ömer beyan eder. Ben Amr bin Abdullah, Urva bin Khalid ve Abdurrahman bin Abu Zennad'dan Hazreti Osman'ın çehresi şekli konusunda sordum. Hepsi ihtilafsız olarak dediler ki kendisi kısa boylu değildi. Çok uzun boylu da değildi. Çehresi güzel, yakışıklı, cildi çok yumuşak, sakalı çok koyu ve rengi esmer idi. Geniş idi omuzları. Sakalına kına yakardı. Vakit bin Umur Yasir beyan eder. Hazreti Osman kendi dişlerini altın ile kaplamıştı. Musa bin Talha beyan eder. Ben Hazreti Osman'ı gördüm. Cuma günü dışarı çıkıyordu. 2 sarı çarşaf olduğu üzerinde minbere otururdu ve müezzin azan okurdu. Sonra müezzin sessiz kaldığı zaman bir asa ona güvenerek ayağa kalkardı ve elinde asa olurdu ve hutbe verirdi. Sonra
minberden inerdi. Müezzin ikamet derdi. Hasan beyan eder. Ben Hazreti Osman'a camide çarşafı başının altına koyarak uyuduğunu gördüm. Musa bin Talha beyan eder. Yastık yaparak. Cuma günü Hazreti Osman bir asaya güveniyordu. Hep bütün insanlardan daha yakışıklıydır. İki renkli elbise olurdu. Üzerinde bir çarşaf bir de etek ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir yüzüğü vardı. Muhammed Resulullah yazılıydı üzerinde. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu kullanırdı. Onun hakkında rivayet var. Hz. Enes bin Malik beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Roma kralına mektup yazmaya niyetlendi. Kendisine arz edildi. Eğer bir mühür olmasa üzerinde o okumayacak bu mektubu. Bunun üzerine bir yüzük yaptırdı gümüşten. Üzerinde yazılı şöyledir: Muhammed Resulullah. Ravi diyor ki sanki ben hala o gümüşün onun yüzünün beyazlığını görüyorum elinde. Hazret Enes beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzüğü kendi elinde kaldı. Kendisinden sonra Hazreti Ebu Bekir'in eline geçti. Sonra Hazreti Ömer'in elinde kaldı. Sonra Hazreti Osman'ın devri olunca bir seferinde Aris adlı bir kuyu üzerindeydi. Ravi diyor ki o yüzüğü çıkardı ve onunla oynamaya başladı. O da düştü parmaktan. Ravi diyor ki bir Hazreti Osman ile birlikte 3 gün onu aradık ve kuyunun bütün suyunu dışarı çıkardık. Fakat o yüzük bulunamadı. Bu yüzüğün kaybolmasından sonra Hazreti Osman onu çıkarıp getirmesi için kısır mal vereceğine söz verdi ve o yüzüğün kaybolmasından çok üzüldü. Onun arayışından meyus kaldı ve aynı şekilde başka bir yüzük yaptırılmak istedi. Aynı şekilde bir yüzük yapıldı. Onun yazı dahi Muhammed Resulullah idi. O yüzük ölünceye kadar giydi. Şehadet zamanında bilinmeyen bir zat onu aldı. Aşere-i Mübeşşere'nin birisiydi. Hazreti Abdurrahman bin Akhlas'dan rivayet edilmiştir. Camideydi. Adamın birisi Hazreti Ali'ye terbiyesiz bir şekilde konuştu. Said bin Zeyd ayağa kalktı ve dedi ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında şehadet ediyorum. Şüphesiz ben kendisinin şöyle buyurduğunu duydum, dinledim. 10 kişi cennete girecekler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennete olacak. Ebu Bakir cennete olacak. Ömer cennete olacak. Osman cennete olacak. Ali cennete olacak. Talha cennete olacak. Abdurrahman bin Avf cennete olacak. Zübeyir bin Avvam cennete olacak. Sa'd bin Malik cennete olacak. Ve eğer ben istersem ki 10'uncusunun ismini de söyleyebilirim. İnsanlar dediler ki 10. kimdir? Hazreti Said bin belli bir müddet sonra sessiz kaldı. Sonra tekrar sordular 10. kimdir? O dedi ki Said bin Zeyd, yani ben kendim. Daha önce de beyan edilmiştir bu rivayet. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman ile cennette ile refakati konusunda şöyle rivayet var. Hazreti Talha Hazreti Talha'dan rivayet edilmiştir. Resulullah dedi ki her peygamber bir rafik olur ve benim rafiğim, benim dostum cennette Osman olacak. Hazreti Cabir beyan eder. Bir seferinde biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ile birlikte muhacirlerin bir taifesiyle birlikteydik. Ebu Bakir, Ömer, Osman, Ali, Talha, Zübeyir, Abdurrahman bin Avf ve Sa'd bin Abi Vakas vardı onlarda. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Her birisi kendi dostuyla birlikte ayağa kalksın. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman ile birlikte ayağa kalktı ve onlarla kucaklaştı ve dedi ki Anta veliyyi fi dünya ve veliyyi fil ahire.
sen dünyada dahi benim dostumsun ve ahirette dahi benim dostum olacaksın. Hazreti Osman'ın azat ettiği köle Ebu Sahla beyan eder. Yom-u Dar günü Hazreti Osmanlı şehit ettiler kendi evinde. O gün diyor ki ben Hazreti Osman'a arz ettim. Ey Emirül Muminin, bu fesatçılarla savaşın. Hazreti Osman, Hazreti Abdullah arz etti. Emirül Muminin, bu müfsidlerden savaşalım. Hazreti Osman dedi ki Allah adına yemin ediyorum ben savaşmayacağım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana bir söz verdiydi. Ben istiyorum ki o tamamlansın. Hazreti Osman'ın Bedir gazvesinin geri kalmaz, Uhud'dan firar ve Beyt-i Rızvan'a katılmayışı konusunda itiraz edilir. Münafıklar itiraz ettiler. Hazreti Osman bin Muhab beyan eder. Mısır ahalisinden birisi hac için geldi. Bazı kimselerin oturduğunu gördü. Fitne uyandırmak için sözler söyledi. İnsanlara sordu. Bunlar kimlerdir? Dediler ki bunlar Kureyşidirler. Dedi ki bu yaşlı kimdir onlar arasında? Dediler ki Hazreti Abdullah bin Ömer'dir. O dedi ki ey İbni Ömer, size bir şey sormak istiyorum. Siz bana söyleyin. Biliyor musunuz ki Hazreti Osman Uhud günü firar ettiydi? O dedi ki evet. Sonra dedi ki biliyor musun Bedir savaşına katılmadı. Dedi ki evet. O dedi ki biliyor musunuz Beyt-i Rızvan'dan dahi ona katılmadıydı. Dedi ki evet. Hayretle dedi ki Allahu Ekber. Hazreti İbni Ömer ona dedi ki gel buraya. İtiraz ettin. Gerçeği ben sana söyleyeyim. Uhud günü kaçması var ya, ben şehadet ederim ki Allah-u Teala kendisini affetti ve mağfiret edeceğini söyledi. O gün öyle olağanüstü bir durum olursa meşhur olduydu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kafirler tarafından şehit edilmiştir. Öyle bir durum idi ki bir ızdırar şeklinde gittiydi. Her neyse Bedir'den Hazreti Osman'ın kayboluşu sebebi şuydu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kızı kendi karısı hastaydı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine buyurdu. Sen kendi hanımın yanında kal. Bedir'in katılanlar gibi sana ecir vereceğiz ve ganimet malından sana pay vereceğiz. Beyt-i Rızvan'ın kaybı olması konusunda sen unutma. Mekke'de eğer Hazreti Osman'dan daha fazla onur sahibi bir kimse olsaydı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman yerine onu kafirlere doğru sefir olarak gönderecekti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman'ı gönderdi. Ve Beyt-i Rızvan o zaman oldu. Ne zaman ki kendisi Mekkelilere gittiydi. Beyt-i Rızvan zamanında Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi sağ eliyle sol eline işaret ederek dedi ki bu Osman'ın elidir. Ve kendi sol elini kendi öbür eli üzerine koyarak dedi ki bu Osman içindir. Böyle beyan ederek Hazreti Ömer dedi ki şimdi bunları beraber götür, hatırında tut. İtiraz edilecek konular değil. Buhari'nin rivayetidir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında Mescid-i Nebevi'nin genişletildiydi. Orada Hazreti Osman pay aldı. Ebu Malih babasından rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'nin caminin genişletilmesi için bir adamın birisi Ensari vardı. Tarlas bir yer sahibi ona dedi ki cennet için senin için yer ver, sen bu yeri bize ver. Dedik ben vermeyeceğim. Hazreti Osman geldi ve ona dedi ki ben sana 10.000 dirhem veriyorum. Senin yerine mukabil. Ondan satın aldı. Sonra Hazreti Osman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve arz etti. Ya Resulallah, siz benimle bunu satın alın. Ben de Ansari'den satın aldım onu. O toprak cennette ev mukabil Resulullah ondan satın aldı. Aynı şey Hazreti Osman'a buyurdu. Aynı şey. Cennette senin evin olacak.
Hazreti Osman dedi ki ben onu 10.000 dirheme karşı onu satın aldım. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir temel koydu. Hazreti Ebu Bakır'ı çağırdı. O da bir taş koydu. Hazreti Ömer'i çağırdı. O da bir taş koydu. Hazreti Osman geldi. O da bir taş koydu. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diğer insanlara dedi ki hepiniz taş koyun. Onlar hepsi koydular. Ve öylece onun temeli atılmış oldu. Samama bin Hazm Kuşeyri beyan eder. Ben muhasara günü oradaydım. Osman onlara baktı ve dedi ki evi çevrelenmişti. Dedi ki ben Allah ve İslamiyet'in ismini söyleyerek söylüyorum, biliyor musunuz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine teşrif buyurduğu zaman bir kuyu dışında tatlı su kuyu yoktu. Dedi ki kimdir Romalı kuyu satın alsın ki Müslümanlara kendisi satın içsin ve Müslümanlar dahi ondan su içsinler ve cennet için ondan daha iyi bedel olacak. Ben o Hazreti Osman dedi ki ben o kuyu kendi malımla satın aldım ve kendi su çıkarmak için şimdi bugün ondan su içmemi istemiyorsunuz ve diyorsunuz ki ben deniz suyu içeyim. Dediler ki Allah adına yemin ediyorum ki siz doğru söylediniz. Sonra Hazreti Osman dedi ki ben size Allah ve İslamiyet'in ismini yemini ettirerek diyorum ki biliyor musunuz? Ben Ceş-i Usra Tebuk ordusunun hazırlığını ben kendi malıyla hazırlattım. Dediler ki evet Allah adına yemin ediyoruz öyledir. Sonra dedi ki ben size Allah ve İslamiyet'in yeminini ettirerek soruyorum. Siz biliyor musunuz ki Cami-i Nebevi namazlılar için, kılarlar için küçüldü. Resulullah buyurdu. Her kim filan aileden bu yer satın alarak camiye verirse cennette ondan daha iyi olacak kendisi için. Ben o toprak kıtasını aldım kendi malımla ve onu camiye ilave ettim. Şimdi siz beni bu camide 2 rekat namaz kılmamı dahi yasak ediyorsunuz. Onlar dediler ki Allah adına yemin ediyoruz öyledir. Sonra dedi ki ben size Allah ve İslamiyet'in ismini yemin ettirerek söylüyorum. Biliyor musunuz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sebil adlı bir dağdaydı ve Ebu Bakir ve Hazreti Ömer ve ben kendisiyle birlikteydik. Sarsılmaya başladı dağ. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayağını vurdu ve dedi ki ey Sebil dur. Senin üzerinde bir peygamber, bir siddik ve 2 şehit vardır. Onlar dediler ki Allah adına yemin ediyoruz ki evet öyledir. Resulullah dedi ki evet Allahu Ekber. Rabbi Kabe'nin adına yemin ediyorum ki bunlar benim dehimde şehadet verdiler. Ben de şehadet makamına ulaşacağım. Caminin genişliği caminin Hazreti Osman zamanında olduydu. Onun için onun kısa tarihi ve ilk durumları beyan edilmiştir. Ondan bahsediyorum. Daha önce beyan edilmiştir. Genişletildi Resulullah zamanında. Onun hakkında bir not şudur. Rabiul Evvel ayı 1 Hicri göre 622 Ekim zamanında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem caminin temelini attı. 3 zira yani 1,5 metre derin idi. Duvar hazırlandı ve kerpiçlerle ve toprak ile duvar yapıldı ve kurutuldu ve duvarlar caminin yapılışı şöyledir. Genişliği dahi içine girecek. Duvarları 2,5 fut 7 zira 3,5 metre uzunluğuydu. Tekmili Şevval 1 Hicri zamanında oldu. Nisan 623 senesinde oldu.
Hazreti Harice bin Zeyd bin Sabit'in rivayeti var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi caminin uzunluğunu 70 zara 35 metre ve arz yani 30 metre koydu. 60 metre. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in devrinde. Caminin cami ilk olarak genişletildi 7 Hicri'de. Muharrem Temmuz 628 senesinde oldu. Resulullah Hayber gazvesinden başarılı bir şekilde geri döndü. Caminin genişletilmek ve yeniden yapılmasını emretti. Caminin yapılışı güney doğru, kıble doğru ve doğruya yapılmadı. Kuzey ve güneye doğru yapıldı. Biraz batıya doğru. Kuzey doğru sahabelerinin bazı evleri vardı. Orada bir Ansari sahabinin evi vardı. Kendi evini vermek istemiyordu. Daha önce beyan edildiği gibi Hz. Osman bin Affan kendi cebinden 10.000 dinar vererek onu satın aldı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine verdi o yeri. Böylece kuzeye doğru ve batıya doğru genişletildi. Bu genişlikten sonra 100 çarpı 100 yani 50 çarpı 50 metre oldu. Hazreti Ömer devrinde ikinci defa genişletildi. 17 Hicri'de Hazreti Abdullah bin Ömer'den rivayet edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in devrinde cami küçük kerpiçlerle yapılmıştı ve çatı hurma ağacından yapılmıştı. Hz. Ebu Bakır Sıddık aynı durumda bıraktı ve değişiklik yapmadı. Genişlik yapmadı. Hz. Ömer onu tekrar genişletti ve onun durumunda bir değişiklik yapmadı. Aynı şekilde bıraktı. O da aynı şekilde bıraktı. Çatı eskiden beri hurmadan yapıldı. Yalnız direkler tahtadan yaptı. Hazreti Ömer 17 Hicri'de caminin yapımını kendi gözünün önünde yaptırdı. Bu genişlikten sonra caminin ölçüsü 50 çarpı 50 metre oldu. Ondan daha fazla 140 70 çarpı 60 yahut 140 çarpı 120 oldu. Bunlar bu rivayetten belli oluyor ki Hz. Ebu Bekir devrinde aynı kaldı cami. Resulullah zamanındaki gibi. Fakat Hz. Ömer'in genişletilmesi zamanında çok geniş oldu. Sonra Hz. Osman radıyallahu anh'ın hilafet devrinde caminin genişletildi ve yeniden yapıldı. 29 Hicri'nin olayıdır. Hz. Osman caminin genişliği ve yeniden yaptırdı onu. Güzel yaptırdı ve kuvvetli yaptırmak için taş, cipsam ve Hz. Osman taştan duvarlar yaptırdı. Üzerinde resimler vardı. Camide ilk defa beyaz için çatıda tahta kullanıldı. Hazreti Osman 24 Hicrisinde halife seçildiği zaman insanlar kendisine rica ettiler. Camini genişletelim. O darlığından bahsettiler. Cuma günlerinde çoklukla olurdu genellikle. İnsanlar caminin dış kısmında namaz kılarlardı. Hazreti Osman eshablara istişare etti. Hepsinin fikri buydu ki eski camiyi yıkarak onun yerine yeni cami yapalım. Eski cami düşürülsün. Bir gün Hazreti Osman öyle ikindi namazından sonra hutbe verdi minberde ve dedi ki bütün hamd Allah'a mahsustur. Ben camiyi yıkarak onun yerine bir yeni cami yapmak istiyorum ve şehadet ediyorum ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek dilinden duydum.
Her kim cami yapıyorsa Allah-u Teala ona cennette bir ev verir. Benden önce Hazreti Ömer Faruk vardı. Onun eliyle cami genişletildi. Benim için bir örnek ve bir benzerdi örnektir. Ben düşünce sahibi ashablara istişare ettim. Hepsinin hem fikir olarak verdikleri fikir şudur ki bunu yıkarak tekrar yapalım. Hazreti Osman caminin yapılmanın planını yaptı. Bazı ashablar kendi fikirlerini ileri sürdüler. Diyorlar ki yıkılmamamız lazım. Onlarda öyle ashablar vardı ki camiye yakın yaşıyorlardı ve onların evi etkileniyordu. İnsanların çoğu bu plana himaye ettiler fakat bazı ashablar itiraz ettiler. Hazreti Tafla bin Hamid beyan eder. Hazreti Osman istedi ki minbere teşrif buyurarak ki fikir istesin. Mervan bin Hakam dedi ki şüphesiz bu iyi bir iştir. Ne gerek var ki insanların fikrini alasınız. Hazreti Osman onu azarladı ve dedi ki sen iyi olsun, ben hiçbir konuda insanlara cebir ve ikra istemiyorum. Mutlaka istişare etmeliyim. Dedi ki ben kendi fikrimi zorla uygulamak istemiyorum. Ben her iş yaparsam onların fikrine göre yapacağım. Sonra kendi planı konusunda Ehl-ül Ray ashablarının güvencesini aldı. Kuzeydeki evleri satın alarak onların ev toprağını aldı. Para olarak onlara çok para verdiydi. Fakat yine de bazı ashablar vermek ve evlerini vermeye hazır değildi ve 4 sene geçti aradan. Fakat başarıya elde edilmedi. Hazreti Ubeydullah Malani'den rivayet edilir. İnsanlar kendi evlerini vermek istemiyorlardı ve deliller uzuyordu. Ben Hazreti Osman'ın şöyle dediğini duydum. Sizler çok söz söylediniz. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu dinledim. Her kim Allah-u Teala'nın rızası için cami yaparsa Allah Teala ecir için onun için bir saray yaptıracak. Aynı şekilde Hazreti Mahbub bin Labib'den rivayet edilir. Hazreti Osman caminin yeniden yapmak istedi. İnsanlar bu planı sevmediler. Israr ediyorlardı ki cami aynı şekilde bırakılsın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanındaki gibi. Bunun üzerine dedi ki her kim Allah-u Teala'nın rızası için cami yaparsa Allah-u Teala ecir olarak ona aynı şekilde bir saray yaptıracak cennete. Hazreti Osman insanların fikrini almaya başarılı oldu. Rabi'ül Evvel 29 Hicri 649 miladiye göre iş başladı. 10 ay geçti ve böylece 1 Muharrem 30 Hicri'de cami hazırlanmış oldu. Kendisi bekçilik yapıyordu. Gündüz daima oruç tutardı ve geceleyin eğer mecbur olursa camide bazen orada istirahat ederdi. Hazreti Abdurrahman bin Safine'den rivayet edilir. Ben gördüm. Caminin yapımı için Hazreti Osman'a getirilirdi malzeme ve gördüm ki daima kendi ayakları üzerinde iş yaptırırdı. Sonra namaz zamanı gelince onlarla birlikte namaz eda ederdi. Ve arada bir orada uyurdu. Hazreti Osman camiyi güneye doğru genişletti. Kıble doğru ve kıble duvarını öyle bir yere getirdi ki şu anda orada vardır. Kuzeyde 25 metre genişletildi. Batıya doğru dahi genişletildi. Kuzeye doğru orada hücreler vardı mübarek. Orada genişlik yapılmadı. Ondan sonra caminin ölçüsü 160 çarpı 50 yani 80 çarpı 75 metre oldu. Hazreti Osman'ın devrinde caminin kapısı 6 idi. İlk defa camide taşlar üzerinde beyazlık yapıldı. Hazreti Harca bin Ziyad'e göre
Hazreti Osman caminin duvarlarında tevsi için Hazreti Osman bir ev alıyordu. Hazreti Hazreti Hafsa'nın dahi hücresi vardı. Ona mutabadil duvara kıbleyle bitişik bir ev verildi ona. Güney doğru ve bir evine girmesi kolaylaştırıldı. Ayrıca Hazreti Cafer bin Abu Talib'in varislerinden onun evliliğinin yarımısı 100.000 dirheme mukabil satın alındı. Ve böylece bir kısım satın alarak camiye ilave yapıldı. Kıble duvarı güneye doğru götürme yerine en fazla fark şu oldu. Mihrab yerine makam dahi götürüldü ileri. Divare kıbla nereye kadar götürüldüyse o da aynı yerdeydi. Nasıl ki bugün Mihrab-ı Osmani'nin olduğunu görüyoruz. Orada alametlik bir mihrab yapıldı. Kerpiç yerine taş kullandı. Ve taş ile yapılmış olan sütunlarda çok çaba sarf edildi ki yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devrindeki zamanındaki tamir tarzı Gümbat-ı Sahra'da bazen tiniler nasıl kullandıysa aynı şekilde kullanıldı. Çatı tahtalar yapıldı ve taşlar üzerindeydi. Hazreti Ömer'in şehadeti Mehrab-ı Nebvi'de namazın imamı yaptırırken oldu. Bunu kesin yaptırmak için gelecekte öyle bir hadise olmasın. Hazreti Osman mihrab yerine bir maksura imam için bir yer minber oluyor orada yaptırdı. O da kerpiçlerle yapıldıydı ve orada boşluklar vardı ki muktedi imamlarını görsünler. Bu ilk koruma idi. Caminin de yapıldı. Daha sonra Dımışk'ta dahi Umayyan'ın halifelerinin zamanında da kullanıldı. Mihrabı bir duvar şeklinde korundu. Fakat muktediler görebiliyorlardı imamı. Her neyse ondan sonra değişik zamanlarda cami genişletildi. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle beyan ediyor. Hazreti Osman'ı Hazreti Süleyman ile benzetiyorum. O dahi ev yaptırmayı çok severdi. Hazreti Ali zamanında fitneler çoktu. Bir tarafta Muaviye ve diğer tarafta Veli. Ve bu fitneler yüzünden Müslümanların kanı akıtıldı. 6 sene içinde İslami için bir iş yapılmadı. İslami için Osman'a kadar iş bitti orada. Sonra iç savaş başladı. Hz. Mesih Aleyhisselam diyor ki gerekli değil ki cami yalnız yer tutmak lazım. Orada sınırlar yapmak lazım. İlla taştan yapmaya gerek yok. Ve bir çatı yapın ki yağmur yağmasın. Allah-u Teala külfeti fazla sevmez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in camisi birkaç hurmadan yapılmıştı ve aynı şekilde kaldı. Sonra Hazreti Osman şu gayle ki bina yapmayı çok seviyordu. Kendi zamanında onu taştan yaptırdı. Ben düşünüyorum. Hazreti Süleyman ve Osman'ın kafiyesi birbirine benziyor. Belki bu yüzden o da bu gibi şeylere alışık idi. Mescid-ül Haram'ın genişliği 36 Hicri senesinde yapıldı. 36 Hicri senesinde Hazreti Osman Haram'ın tekrar yaptırdı ve Mescid-ül Haram genişletti ve evdeki evleri satın alarak Mescid-ül Haram'a kattı. Bazı kimseler kendi isteğiyle evlerini sattılar. Fakat bu kimseler evlerini satmaya razı değildi. Hazreti Osman her mümkün şekilde onları razı etmeye çalıştı. Ancak onlar
bırakmadılar fikirlerini. Hazreti Osman'ın emrine göre bütün evler yıktırıldı ve onların fiyatı Beytülmal'a koydu. Bunun üzerine Hazreti Osman üzerinde aleyhinde gürültü yaptılar. Onları yakalayıp hapishaneye gönderin dedi ve dedi ki siz biliyor musunuz? Niye siz benim aleyhimde cesaret gösteriyorsunuz? Bu cesaretin sebebi yalnız benim hilmimdir. Hazreti Ömer dahi aynı şekilde muamele yaptı size. Fakat onun aleyhinde siz bir hangame yapmadınız. Sonra Abdullah bin Halid bin Usayd Hazreti Osman'a bunlar hakkında sordu. Bırakıldılar. Deniz gemileri 28 Hicri'de Hazreti Osman zamanında hazırlandı. Emir Muaviye bin Ebu Sufyan ilk kimseydi. Hazreti Osman'ın hilafetlerinde savaş yaptı. Hazreti Ömer'den de izin istediydi fakat kendisi izin vermediydi. Hazreti Osman halife seçildiği zaman Emir Muaviye kendisine sık sık söyledi ve izin istedi. Sonunda Hazreti Osman izin verdi. Ve dedi ki sen kendin insanları seçme ve onlar arasında kura çekme. Onlara izin ver. Kim isteyerek savaşa katılmak isterse onu beraber götür ve ona yardım et. Emir Muaviye aynı şekilde davrandı. Abdullah bin Kays Cesapi Emirül Bahar olarak görevlendirdi. O da denizde 50 tane savaş yaptı. Bir Müslümanın hiçbir zarar görmediler Müslümanlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet var. Ahlakta en fazla benziyordu Hazreti Osman. Hazreti Abdurrahman bin Osman beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi kızının yanına geldi. Hazreti Osman'ın başını yıkıyordu. Dedi ki ey benim kızım Ebu Abdullah yani Hazreti Osman'a en güzel muamele yap. O benim eshapların halak bakımından bana benziyor en fazla. Hazreti Yahya bin Abdurrahman bin Hatib beyan eder. Ben kendi babama şöyle dediğini duydum. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sahablerinden bazı kimseleri tam ve güzel bir şekilde beyan etme konusunda Hazreti Osman'dan daha fazla başka birisini görmedim. Her neyse fazla konuşmuyordu Hazreti Osman. Hazreti Ebu Hureyre beyan eder. Ben Hazreti Rukayye binti Resul sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine hazır oldum. Galiba burada Hazreti Rukayye yerine Hazreti Ümmü Kulsum murad olabilir. Çünkü rivayet var. Bedir gazvesi zamanında Rukayye vefat ettiydi. Ve Hazreti Ebu Hureyre 5 sene sonra Müslüman olduydu. Medine'ye geldiydi. Hazreti Ümmü Kulsum murad olabilir. Çünkü 9 Hicri'de vefat ettiydi. Her neyse. Rivayet var. Binti Resul sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine çıktı. Hazreti Osman'ın eşiydi ve onun elinde bir Resulullah benim yanıma geldi demin ve kendi başına ben tarak yaptım. Sordu ki sen Hazreti Osman'ı nasıl görüyorsun? Dedim ki çok iyi. Dedim ki sen de ona onurlu bir şekilde davran. Çünkü o benim hesaplarımdan ahlak bakımından en fazla bana benziyordur. Bu zikir Hazreti Osman'ın zikri burada ben bitiriyorum. Bugün dahi ben bazı cenazeleri kıldıracağım. Onların zikrini yapmak istiyorum. Birinci cenaze Mübeşşer Ahmet Rind Ahmet Bakş Muallim Vakfı Cedid Rabbah'ın zikridir. 10 Mart günü vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Basti Rinda Deri Khazı Khan'dan indi.
Doğuştan itibaren Ahmediydi. 1990 senede Tharparkar Sindh bölgesinde Vakf-ı Cedid muallim olarak hizmete başladı ve daha sonra değişik zamanlarda değişik yerlerde muallim ve inspektör olarak görev yaptı. Her nereye gönderildiyse daima labbeyk derdi. Hiçbir zaman özür ileri sürmedi. Vakfı daima vefa ile yapmaya çalıştı. Herkes kendisi için yazmıştır. Çok çaba sarf eden, dua eden, teheccüdü kaçırmayan, en güzel dahi ilallah, çok iyi konuşan, misafirperver, iyi mizaçlı ve aciz bir kimseydi. Daima yumuşak davranırdı. Tatlı dil kullanırdı. Nizam-ı cemaat ve hilafet aleyhinde asla bir söz dinlemezdi. Bir kılıç gibi olurdu ve durmazdı. O adamı ıslah etmedikçe. Bıraktı karı ve 2 oğul ve 3 kız vardır. En küçük Şazıl Ahmet. Cami-i Milli Arabi'de derece Salsa'nın öğrencisidir. Allah-u Teala merhumu mağfiret eylesin. Bundan sonraki cenaze Munir Ahmed Farrukh sabık Amir Cemaat eski İslamabad'ın amiri. Uzun hastalıktan sonra 9 Mart günü vefat etti Kanada'da. 83 yaşında. İnna lillahi ve inna ilahi raciun. 1,9 Musi idi. Mühendis idi kendisi. Onun dedesinin adı Hazreti Müşi Ahmet Bakşi'di. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabisiydi. Kadiyan'a giderek Celsa Salana 1903 senesinde biat etmek nasip oldu kendisine. Babasının adı Dr. Chaudhry Abdul Ahad idi. MSc ve PhD idi. Doktor. Agriculture. PhD yapmak o günlerde çok zeki çocukların işiydi. Her neyse PhD yaptı. Mir Cemaat Lalpur olarak dahi görev yaptı. 1944 senesinde 2. halife Ahmedi gençleri özellikle bilgin olmalarını istedi. Doktor Bey dahi Farrukh Bey'in babası vakfetti ve devlet görevini yaparak Kadiyan'a gitti ailesiyle birlikte. 2. halifenin gözetimi altında Fazıl Ömer Research Institute yapılmıştı. Bunu direktör yaptı, müdür yaptı. Bununla birlikte Talim İslam Koleji'de hoca yaptı, profesör. Farrukh Bey üniversite fen teknolojide electrical da mezun oldu. Sonra değişik yerlerde görev yaptı. Telegraf ve telefon bölgesinde gizli işi esnasında birçok şehirde kaldı. Birçok ülkede hükümeti temsil etti. 1997 senesinde Director General Pakistan Telecommunication durumunda emekliye ayrıldı. Karısı 2 ve oğul ve 2 tane oğul var. 2 tane kız var. Allah-u Teala çocuklarını dahi onun gibi davranması nasip eylesin. Rawalpindi'de o Kaid-i Meclis Kudamul Ahmediye olarak görev yaptı ve bu devir 1974 devriydi. Çok tehlikeli bir devir idi. Neyse o zaman hizmet etmek nasip oldu. 1977 senesinde İslamabad'a yerleşti. Değişik hizmetler nasip oldu kendisine. 1990 senesinde Naib Emir Avval olarak görev yaptı. Sonra emekliye ayrıldı. Vakf yaptı. 4. halife vakf yaptı. Kabul etti halife. 1889 senesinde İslamabad şehir ve
il amiri olarak görevlendirildi. Rabbata onun yaptığı direct ya dialing için exchange yaptı. Terminal çaba sarf etti. Merkezi Finans Komitenin üyesiydi. IEEE'nin executive üyesiydi. Birçok şubelerde onur üyesi olarak görev yaptı. 1996 senesinde 4. Halife Director Fazıl Ömer Foundation olarak görevlendirdi onu kendisini. Son ana kadar o çalışıyordu orada. Hizmet ediyordu. 1980 senesinde Hazreti Halife 3. Halife zamanında Celsa Salana zamanında yabancı misafirler için konuşmacıların tercümesi için başlangıç yapıldı. Ahmedi mühendislerin bir takımı ve onda dahi çok çabayla iş yaptı. Ve çok belli iş yapmak nasip oldu kendisine. Onun müntezimi âlâ dahi Munir Faruk Bey'di. Nisan 1984 senesinde İngilistan'a hicret etti 4. Halife. Burada İngiltere celsasında dahi her sene gelirdi ve tercüme görevini kendisine verilirdi. İnsanlara tercümeyi ulaştırmak görevi. Çok güzel bir şekilde bu işi yaptı. Çok çabayla iş yapardı. Bunun emaret devrinde İslamabad'da dahi cemaat çok binalar yapıldı. Bir oğlu diyor ki cemaat görevlerinde nasihat ederdi ki bu işe girin. Devlet işi yapmasına rağmen daima cemaate hizmet ederdi. Cemaatten direkt olarak cemaat bürosuna gelirdi ve cemaat görevini yapardı. Her sene Celsa Salana İngiltere için özel olarak gelirdi. Ahmedi olduğu için uzak yerlerde bunu gönderdiler. O günün Bhutto Bey ona dedi ki tekrar İslamabad'a gelmeyeceksin. Fakat Allah-u Teala lütfetti. Tekrar İslamabad'a görevlendirildi. Ve oradan tekrar değişik ülkelere cemaatin temsilcisi olarak gitmek nasip oldu kendisine. Allah-u Teala mağfiret eylesin, merhamet eylesin. Bundan sonraki cenaze Brigadier General Muhammed Latif Bey'in cenazesidir. Amir Zelal Rawalpindi'nin idi. 28 Şubat günü 77 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Brigadier Latif sahip babasıyla birlikte 1955 senesinde Ahmediye cemaatine katıldı. Brigadier Bey'in babası vefat etti 2009 senesinde. Ondan sonra aile de Brigadier Bey çocuklarıyla birlikte tek başına Ahmediydi. Bir karısı ve 2 oğul ve 2 kızı var. Allah-u Teala çocuklarına dahi onun izi üzerinde yürümek nasip eylesin. 2000 senesinde emekli ayrıldıktan sonra bütün zaman cemaate verdi. Sekreteri Murama Naib Amir Zilla Rawalpindi idi. 2019'dan ölünceye kadar Amir Zilla Rawalpindi görev yaptı. 20 sene kadar cemaat hizmetinde bulundu. Çok sempati gösteren fakirlere bakan, cemaat hizmetini Allah-u Teala'nın lütfu olarak gören, çocuklarına aynı şekilde nasihat eden idiydi. Son hastalık zamanında dahi cemaat hizmeti için her ne zaman çağrıldıysa hemen giderdi ve hastalığa bakmazdı. Kanser hastalığına yakalanmıştı ve tedavisi yaptırıyordu. Her zaman hazır olurdu. Hiçbir zaman yok demedi. Allah-u Teala mağfiret eylesin ve merhamet eylesin. Ondan sonraki cenaze Mukarrem Konok Bek Umar Bekuf Bey. Konok Bey Kırgızistan'ın Ahmedisidir. 22 Şubat günü 67 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. İlyas Kubatuf
Nasyon Prezistan, Kırgızistan diyor ki ben Konuk Bey ile 15 seneden beri ben tanışıyorum kendisiyle. Merhum Ahmediye Cemaati Kırgızistan'ın ilk Ahmedilerinden birisiydi. Merhum 2000 senesinde Ahmedi oldu. Merhum çok ihlas sahibi, vefalı birisiydi. Daima cemaat işine katılırdı. Cemaat çandasını verirdi. Ve tam zamanında sözünü tamamlardı. 5 vakit namaz kaçırmazdı. Teheccüdü hiç kaçırmazdı. Gençliğinde ülkenin büyük kuruluş da büyük görevlerde bulundu ve uysallık yüzünden herkes kendisini methederdi. Hayatının sonlarında bir iş yapmıyordu. Kitapları satıyordu. Özellikle İslami kitapları satardı. Kırgızistan'da cemaatin dini işlerinden önce cemaatin kitapları Kur'an tercümesini dağıtırdı. Kendi tebliğ vasıtasıyla birçok Zat-ı Ahmediye cemaatin mesajını ulaştırdı. Merhum karısı ve 7 yaşındaki bir oğlu bırakmıştır. İkinci karısı var. İkinci karısıyla boşandı. Onun da evladı var, genç. Onlar galiba Ahmedi değildirler. Allah-u Teala onları dahi Ahmedi olmak nasip olsun. Allah-u Teala ona mağfiret eylesin ve merhamet eylesin. Muballik Bey yazıyor. Rus dilinde Kur'an-ı Kerim'in tercümesi yayınlandı. Bazı hataları çıkardı. Ben dedim ki başından sonuna kadar okuyun ve tam olarak hataları bulun. 15-20 günde bütün Kur'an-ı Kerim'i okudu. Tercümesini ve hatalara işaret etti. Muballik Bey diyor ki namaz için abdest alırdı ve namaz eda ederken kendisini gıpta ederdi insan onu görerek. İzgini Bayef Bey diyor ki gerçek şudur ki Konuk Bey beni Ahmedi yaptıydı, mesaj verdi. Soru ben ne zaman sorarsam hayret verici bir şekilde cevap verirdi. Ve kendi cevapları mantık ve hikmet ile dolu olurdu. Konuk Bey çok güzel ahlaka sahip, sabır ve halim bir insandı. Bu ahlakı yüzünden ben cemaate katıldım. Ve çarşamba günü oruç tutardı. Denildi ki haftada bir gün oruç tuttu. Dedi ki ben pazartesi ve cumartesi her 2 gün yapıyorum ki perşembe ki halifenin emrine göre amel dediğim hilafeti çok seven birisiydi. Hutbeyi daima dinlerdi. Aciz ve kibar bir insandı. Mizacı çok iyiydi. Çok iyi ile daha önce de söylendiği gibi davet ilallah yapardı. Allah-u Teala merhamet eylesin kendisine, mağfiret eylesin, bütün merhumlerin derecelerini yükselsin. Ve onun nesillerinde dahi onun iyiliklerini cari tutsun. Bu zat pazartesi ve çarşamba günü oruç tutardı. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر